Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 14. Tipigsa ti pakinakam ti tao nga agbiag, isot mang pakired kankwana no masakit. Ngam no mapukaw daytoy, mapukaw matan ti kakaisuna anamnama. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Kinapudno ken biag. Friend, gumatang kan iti pagpapintas alako. Kakaisuna anak kadanonak dito'y balayo. Ay na, pasensyakan. Ngam agur-urnungak iti aramatek nga agpa-opera. Anya? Amay, ada sakit mo? Ada ngamin bukol ti breast ko. Ay sus, nasakit ka din day na? Tamasapol ang maoperan? Wan nga rod. Kat ko na ti doktor, adakkel ka nun ti bukol. Iso amasapol ang maikat. Kasta ka di? Ay na, nagrigat ti kakasta ang sakit. Wan nga rod, friend. Ngam masapol ang natibkerak amang sarangat iti day ti aparikot ko. Para iti anak ko. Ay friend. Day ta ti rumbang. Kirad ti pakinakam. Nanang, saan ka di amabalin amaala iti agas day ta sakit mo? Tapno saan kayo kuman ama opera? Ay na, saan anak ko? May mayat ka no maikat ti bukol. Di yun tumot ngamin sinigod. Day tangarod ti kamalik anak. Binaybay ak. Idi sabalin ti mariknak. Dakkel gaya man ti bukol. Kasano nga rod itan, nanang? Rumbang lang asaan ta maawanan itinamnama anak. Sapay kuma, tagimbag ka. Masapul abuyugan ta iti kararag. Nanang, awan ti imposible. Nulakot pagayatan ti apo. Nakaumay kamot balasang ko. Adda ka di masapul mo. Umayak ko maumutang iti kwartayo, anti. Amangan ngamin no agkurang ti urnong ko. Anya ka di tigatangam, tako na mga agkurang ti urnong mo. Awan tigatangak, anti. Aramatak ko maiji ospital. Sino ti na ospital? Imbaga ngamin ti doktor, masapol ka no maoperaak, anti. Ay, maopera. Anya ka di ti sakit mo? Ada bukol iti breast ko, anti. Anya? Masapol ka no maikat ko na ti doktor. Ay, katuan Mala, ibagak ka ni uncle mo no sumangpaut balasang ko. Barang adama ituulong mikan ka akwarta. Adda ka di na utang mo, nanang. Nilaang anti tinadanon ko iti balayda. Ibagana kanupay ka ni uncle inton sumangpet. Amangan no saan nakaapaw-tangan ni lolo. Imot ni lolo. Barang no kayat na anak ko. Tasalon at mo tinakataya ditoy. Malagip ko ngamin. Idi umut-utang ka iti osarak para iti panagturpos ko iti elementarya. Di nakainikan. Barang no kayat na itanti agpautang. Amangan no ibaga na asaan ta makabayad. Padasan tala ang anak ko. No agpautang, di nasayaat. Ngam no saan? Aramida kon ti ultimo remedyo, anak. Ha? Anya ngay dayta? Maamuam to. Urayan tapay ti desisyon ni Angkal. Anti, mayat ka din ni Angkal nga agpautang? Ay, ladingitak balasan ko. Sabali, ti panagpampanunot ni Uncle mo. Diyak maawatan no anya aklase ti panagrasrasul na. Ay, kasta ka di, anti. O sige nga rod, tainaklaangan mga remedyo iti sabali. Aguray ka basid balasang ko. Itad ko kan ka ti may sasingsing ko. Nabayag nga indulduulin ko. Ilakom ta isupay nga aramatam. Ha? Itad mo kanyak kunam, anti? Wan balasang ko. Tulong ko kan ka. Saan nabali ta jakmat us-usaran jay singsing. Ilakom, makatulong kan ka dayta. Agyaman ak unay, anti. Uray siya, ilakok mat jamay sa nga ikaw ko. Tapno saan nga agkurang ti usarat iti ospital. Nasayaat no kasta, Andrea. Mrs., sakbay ang maoperaan ka.
Agdalan ka pa iti laboratory test. Uwan, doktor. Nakasagana ak para iti anyaman ang maaramid. Madlaw ko, kat napigsa ti pakinakam mo. Kasta ti mayat, misis. Saan ka mabutang, uno ag nervyos? Agtalagak iti kabailan nyo, doktor. Kan ti kaasi ti Diyos. Wen, misis. Kasta ti mayat. Napigsa ti pakinakam, kan panagtalag iti Diyos. Kaya't ko ngamin ti agimbag para iti anak ko, doktor. Kaasi mo ti anak ko ang mapanawan no kas pangarigan. Ewan gaya, misis. Awan ka di asawam? Nasapa ka na balo, doktor. Kasta gayam. Ang misis, amin apasamak. Italak tayo latak ni Apo. Ti Apo ti dakkel ataklin ko, doktor. Mapanak man mo't iti ospital, kasarong karak man ni Andrea. Anya ko mati maitulong mo, ijay. Apay, doktor ka. Saan lang a doktor ti kasapulan ti may sa pasyente? Masapul na mo ti mang bisita ken kuana. Tapno saan mo ta makarik na iti liday. Sika pay asali, ijay. Amom lagay no kayat na ti kaadam, ijay. Apay ko maasaan. Masakit ti sarong karak. Saan nakagaramid iti maday? Sayang la ti oras mo. Saan asayang ti oras no ipaay iti pada a tao? Madi iti napaidam, tapaidaman da kan tumat. Ay, awan la kasapula ka dagita tattao. Imbag pa'y siyak, tasyak ti kasapulan da. Ha? Amumot gaya makasapulan da ka. Na. Apay nga ipaidam mo da ita daw-dawaten da kan ka. Amok nga raod, ngawan pagbayad da. Ne, si kamot ti masabat ko, John. Papanam? Inak gumatang iti pagpagatang da nga agas. Kaano ang maoperaan ni nanang mo? Inton bigat ka no, nana. Di ka kumaagliday, balong. Madanaganak ngamin, nana. Kasano no saan latang agimbag ni nanang ko. Di ka kumagpanunot iti kasta. Ad-ad-da-adakis ti mapasamak no saan ang maikat ti bukol. Sapay ko mga rod, tagbaligi da. Wan, dayta ti ikararag tayo. Kahit nadanay tulong mo iti ipapan mo di ospital. Kinumustak lahang muta, tanalpasan ti pan nakaopera na. Ay, nalpas nga rodan nga inoperada Tanda mo sakit na nga raod. Wen nga rod, kasi mat. Ay, agyaban ka. Tasan asika tinaadaan iti sakit akas jay. Abugak iti sakit no masidagdakan niya. Agkintayag ka kuma iti panaglablabos mo. Tapay. Agragsaka kidi ata nagasatak ataaw. No nagasat ka ako naam, di mo ka di maituray ti agparanaw. Na, apay, nagswerte mo dagitan at tao at paranodak idan. May mayat ti tumulong, ngam ti matultulungan. Makatultulong iti tao nga may papay na kanya. Aha! Ay, unay kalakit din ay alakay. Siyak pa'y ti madanagan iti kasta pa nagsarsaritam. Kumusta ka, Mrs.? Kalpasan ti operasyon mo. Mayat matan, doktor. Nasayaat matan ti riknak. Nasayat no kasta. Naimbaglangan. Tanabaligi ti operasyon. Agyamanak, doktor. Amok, nakatulong ti kinapigsa ti pakinakam mo. Kahit makatulong dayta, iti iimbag mo. Katagyaman akmat, doktor. Tanabaligi ti operasyon ko. Un, misis. Naikatan ti bukol. Kahit namnamaek, amayatan ti pagbanagan na. Agyaman akmanan, doktor. Katong palak amin abilin nyo kanyak. Tapno darasak nga umimbag. Kumusta kan, balasang ka? Mayat matan, auntie. Nabaligi ti operasyon. Agyaman tayo iti apo. Tanalasatam ti operasyon. Napigsa ngamin ti pakinakam ko, auntie. Kasapulan nak ngamin ti anak ko. Ay, pudno day ta kunam. Sapay agmay-may sa lakat nga rod nga anak. Day ta nga rod ti ingkarkararag ko, auntie. Ubing pay unay ti anak ko.
No kas pangarigan ta nagbalin a kanseros ti bukol nga inikat na kanyak. Awan ka din ti mariknam nga ut-ut. Awan mo tan, anti. Kung na ti doktor nga agsubliak inton umay abulan, ta check upan nakto kanumanan. Kasta ka di. Sige nga rod. Inton mapan ka, kuyogan kan tao. Nagkapo ka man nga tan, ijayan ti kaan na ka mamasakit. Nung makaakar siguro ti sakit na dinakaran kan. Amom ka di aga po iti kinasingpet ken namnaman na, ket awanan ti marikrik na anasakit. Kasta pa'y itaataad da agas. Minton nagangay. Agsubli mo laang. Ay, saan kumamot Kaasi mo ti anak na amapanawan na no kas bilang. Ay uray ka sa no ti panangaasim no kedeng naan. Apay ada maaramidam. Ay, aguray ka man, Doro. Apay ka di akas ta ti panagsarsaritam. Anya nga ta no si kamo ti agsakit. No siyak ti agsakit. Apay ka asyanak na kita ibagbagam anak kakaasay. Nanang, anya ti kuna ti doktor. Mayat ti resulta ti panang-eksamin na kanyak anak ko. Awanan ti pagdanagan ta. Basta surutag amin abilin na. Kasta ka di, nanang. Ay na, agyaman nak. Wan anak, saan siguro nga ipalubos ti Diyos nga agmay-maysa ka. Nasaya ati apo kadata, nanang. Tadi na ta pinagsina. Wan anak ko, iso akanayon ta apagtalkan ken pangnamnamaan ti Diyos. Italagta ti amin ken kuana. Kumustan, Andrea? Kaslaawanan parikot iti salunat mo Wen Mila, indaw-dawat ko asapay ko matagtultuloy ti salunat ko. Kan sapay ko takanayon anapig sa ti pakinakam ko. Wen makatulong kada tayo tipig sa ti pakinakam. Wen, kan nalabit asaan ko pa'y agasa ti sumina iti day ti abiyag, Mila. Nalabit ako na ti Diyos, nga agbiagak pa'y iti naunday para iti anak ko. Kantap na makapagserbi at matkankwana. Husto ka, friend. Iso nga ita, ad-adan nga agarami dak iti nasayaat, para iti pakaidaydayawan ti Diyos. Husto ka, agaramid tayo iti pakaidaydayawan ti Diyos. Taday ti pakaragsakan na. Nakasangpetan dito'y balay. Pagyamanan ta iti Diyos, ta saan agrabe ti sakit mo. Trangkaso la dayta. Ay, kunaklakit din no grabe ti sakit ko. Surutam ti bilin ti doktor kan ka. Wan bakit. Agyaman tayong pandak iti doktor. Lagi pa man ti imbagbagam ide. Ano umay ti sakit kan ka. Kat abugam ida. Anya ngay ita. Nabog mo ka di ti sakit. Ay, naglaing ka sumao. Ngam anya ngay tilangam ita. Agkakapsot ka. Aday niyag ko apres ko aprutas, Uncle Doro. Makapasaya at iti salunat. Sinarungkaran na, Andrea. Nga uray, saan kay day pinautangan iti kwarta. Anayon ti pagpaupiram. Wen, Uncle. Saan nasakit tinakam mo kanyak? Saan, Uncle? Agyaman ano kasta. Katmangan kayo iti inyag ko aprutas, Uncle. Makatulong day takada kayo. Manipod ita, kanayunan nyo ti mangan iti prutas. Katliklikan nyo dagiti rumbang adiyo kanan. Iti kasta, mailiklik kayo iti sakit. Kasta ti ar-aramidak, Uncle. Andrea. Agpapigsa kayo, Uncle. Kunaklakit din no matayak. Kas iti kunan ni Anthem. Naskay napapigsa at ti pakinakam kaw. Tapno agbalinak anakirad. Kasta mo ti inaramid ko idi, Uncle. Pigsa ti pakinakam ti kasapulan. Ay, agyaman iti isasarungkar mo kanya, Andrea. Awan anyaman na, Uncle. Agpaimbag kayo. Pigsa ti pakinakam ti kasapulan ken kararag iti Dios.
Tadayta ti tumulong kada tayo iti anyaman as sumangbay, aparikot iti biyag tayo. Papagayam ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo? Dalan, kinapudno ken biag. Isurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.